Hop on a dick, I made him get excited. Hi guys, good morning. So kasi ba, gising ko lang. And ayun, nakalimutan mo video kanina kasi nataranta ako kasi ang oras na is 5:10 na. So, pag talaga, bilis. So, ayun. Sino na sa Piltech, guys? Update na lang ako ulit siguro. Hindi mo na ma-update ngayon. Yun lang, bye-bye. Nagigigil na. Nagigigil na naman. Chill ka lang. Hoy, chill ka lang. Chill ka lang. Kanina ka man nagigigil. Kala ko di ka na pokpok, Aubrey. Kala ko di ka na magpapokpok ah. Stress na oh. Stress na to. Stress na. Stress na yan. Ito din oh, stress na. Ano score? 36. Ikaw? 42. Bato ng fried chicken ba to? First of all, kailangan pa pala intro. Ano to, networking? Pasok. Laridel. Pasok, pasok. Alden, pasok. Pare. Alden, pasok. Alden, pasok. Eh. What the hell? Stel. Stel. Ivan. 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 Wala, din nakita si Ivan. Hoy, di mo kasi mga boyfriend, boy. Ivan. Hoy. Ay, hindi, dapat Mahagad ka. Di mo na. Hey guys, kakauwi ko lang. Pagod na. Yeah, pagod na. So yun na lang. So yun next vlog. Bye bye.